Moguće da se ovo luza. Jel moguće da ovaj beži? Kretenčina, završi game, pusti jedan game. Puši kurac, ti si te krčina. Završi game, trojem se vratilo, glupane, jebem ti, kako si glup ko kurac. Što je to? Gubili smo. Dreda buraz da mene izuserava. Omer! Evo te master bre, ti master, puši kurac bre, ti master. Ti rekta. Au, dead flash, da ti rekla, alo. Ajmo Lux da ju ubijemo. Čekaj ti, dječima, stani, sačekaj, Nema, stani! samo akcija. Puski! Ma nema, pušta. Omer! Kako kraj kilove ko ciganj, kolega! Ajde. Ajde, vidiš šta sam im uradio, bre! Ti si dead. Gdje? A help, bre! Jovije! Braćo. Eto, promaš si. Umro si. A šta će ti vistit Fate na botu? Puši kurac, gdje sam ga, puši. Kakav si Miki, je. Jesam. Pa be Skoro! Nikola ima pozitivan skor, majke ti, on ima 9-7 lik. Možda šta? 6 asista. Kako je to flash bio? Šta si Ne, ne brate, radio? ti nemoj više kad si u peju da igraš, nemoj, idi gledaj Miki, ali nemoj da igraš, molim te više. To je Peđa, ne Koki si ne. Pa ti, kogod daje, znači, idi gledaj Miki, da ne igraš u peju. Nijedan ni drugi nemojte igrati svakako. Osam sinovac. Ne, bavaj, tuže, a to treba jedan bre, mrtu majku. Glupavi neodoljiv, glupavi. A, kakva dođi? Dođi. Stop it. Get some help. Nije žrtva sam jebem ti kevu! A nemoj kevu. Šta skičiš, druže? Da, evo si. Na mi umreš, na. Gdje ne skriptuje bre, jedem li mu mamu bre u stranu bre. Ignite Melix full health ima bre.